ʻo fai ha lotu ʻo fakaʻatā ʻa e ʻofa ni. 506 e himi, Monū ē ka monū, ʻetau maʻu ha ʻEiki ʻofa. Tali ʻetau lotu, kau heʻetau meʻa kotoa. ʻI ai ʻetau mamahi, fakaʻā ki he ʻOtua. ʻAlu atu ʻa Tekaki, te ne kau ʻi hono fua. ʻOtua ʻo e mohu meʻa. ʻOku mau mamata ngāue ʻi he pō ko eni ʻi he ngāue ʻa e nima māfimafi ʻo e ʻAfiona ʻi homau lotolotonga. Pea ʻoku mau vakai he pō ko eni ʻoku lahi, pea hulunoa, pea tuku fakautuutu. ʻOku ʻikai ko e ngāue ʻa e tangata, ka ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻo langi taupotu. ʻOku mei ʻite ai ʻa ʻemau feohiʻanga he efiafi ko eni. Naʻe ʻikai ke tākiekina ʻe he tangata, ka naʻe tākiekina ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Mau fiefia fakataha ai pea mo homau ʻEiki, Nōpele Tuʻivakanō, kae ʻumaʻā ʻa hono fale, kae fakalangilangi ʻo e efiafi ko eni. Pehē foki ki he kau fakafofonga mei Tonga, pea pehē foki mo e kōmiti ʻi Nuʻusila ni, mo e ngaahi kupu kotoa pē ʻo e ngaahi fāmili ʻo e tapa ʻe fā ʻo e tuliki ʻo e kolo ʻiloa ko eni ko Nukunuku. Fakamālō atu ʻEiki, e kiʻi tuliki ko eni, e kau ʻakonua ʻi Tonga kuo ke tuku mai ke mau fetāngutuʻi ai. ʻIkai ke ʻi ai hano ʻuhinga, ka naʻe taha pē ke mau fakalangilangiʻi ʻa e ʻAfiona. Kuo lava e ngāue, pea kuo lava ʻa e kaveinga. Ko e vaka ē kuo folau, pea kuo vete ʻa hono ngaahi maea, kae fai ʻa e fakafolau atu ʻa e vaka ke tūʻuta ki he 2018 he taʻu kahaʻu. ʻEiki ē, ʻoku mau toe fakaafeʻi pē ʻa e ʻAfiona. Kau pē muʻa heʻemau folau, kae lava pē ke nonga mo mohu ivi ʻa e kau ʻeiki vaka. Kau mai muʻa ʻEiki homau kau taki fakataha, pea mo e fakafitaʻa ʻo e efiafi ko eni mei he tuliki ʻAmelika. ʻEiki ē, ʻoku mau ʻilo ko e nima pē ʻo e tangata, ka ko e meʻaʻofa naʻe fakafou mai mei langi na. Mau papai atu ʻEiki ʻa e ʻofa ko eni, pea mo e ivi kuo folahi homau lotolotonga. Ke hifo mai ho Laumālie ʻo fai tokonia, tāpuekina ia. Ke ʻilo ai ʻa houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa matāpule mo haʻa faifekau. ʻE foki kimautolu ʻa e tuʻa ko eni ke toʻo mei ai homau ʻinasi. Lava ke maʻu ai hamau ngaahi ivi, ko e fononga ʻoku lōloa. Fakakakato ʻaki e ngaahi fatongia kuo ke tuku maʻamautolu ʻi he kuonga ko eni pea mo e fonua muli ko eni. Mau kole kotoa pē ngaahi meʻa ni muʻa papalo ko Kalaisi, ʻa ko homau ʻEiki eni. Fakatapu atu Nōpele Tuʻivakanō. ʻema fale. Kole muʻa ke u fakamalumalu atu e ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻoatu he kelekele ko eni. Fakataha mo ke fakahoko atu e kau polokalama hono ua ʻa e kātoanga pōhiva fakafetaʻi ʻo e ʻaho ko eni. Ko e ʻosi pē e kiʻi fakahohaʻa, naʻa ku kole eni ki he taki ʻo e Pelika ʻAmelika, ki he Program Chief, kātaki mai muʻa ʻo fai ha lea fakafisi ʻo e kau konga hono ua. ʻOsi ko ia pea te u kole eni kia Piaoka, lava mai muʻa ʻo fakafofongaʻi e kōmiti ha tali e fītaʻa ʻoku fai. Pea ʻosi ko ia, ʻoku ʻi ai ha taha ʻe naʻe pehē naʻe tonu ke ke lea he pō ni, ka naʻe ʻikai ke maʻu ha faingamālie, ʻoatu leva ho faingamālie. Ko ia ʻoku ou kole atu ki he kau Pelika ʻAmelika, moutolu kotoa pē ke ke siʻi maʻu ha meʻa tokoni mo fakamolemole ko eni ʻalu atu ʻa maʻu pea mo e kole atu ki he fānau ʻa e Pelika ʻAmelika mo ke ke tufa siʻi tauʻofa. Pea hangē ko e tala ʻa Tahi Kāleli, tufa ke tofu, ko e ʻEiki pē ka nounou, ʻe toe mana ia, ʻe ʻova atu e mataʻi ika ʻe nima mo e mataʻi ika ʻe ua, mo e fuʻu mā ʻe nima, he meʻa ʻoku maʻu. Ko ia, ko ia, kae ke toe fakamālō faingamālie ko eni ko e ka tuku pou. Lava mai muʻa ʻo fai e kau lea fakafisi, pea ʻoku ou kole atu kia Piaoka, taki e Pelika. Kātaki muʻa lava mai ʻo tali ʻa e fakafisi ʻo e hūfanga ko eni. Mālō. Fakatapu ʻi he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu kia Tuʻivakanō, Pita Tamatata mo e Fale Matāpule. Fakatapu ki he Faifekau Pea mo ʻAha Faifekau. Fakatapu ki he pātolo mo e pō ko eni mo e pātolo. Tau lau ki ai. Pō ia ko eni, ʻikai ke ʻi ai ha lea, ʻe pea. Tau e kai mai, ʻi ai, na ko eni. Manavahē, ʻikai. Pō ia, pō ko eni. Mole, mole manavahē, mole ʻikai. Ko ia, ia, ko fai atu ia ʻi hēvani, ko e, ko ia, ko e pō ko eni, ko e tā, malea. Pō ko eni, ko e tala pea. Ko fatu ki he kau maʻu mafai kotoa pē ʻo e pō ko eni, ka pē, Pilitānia, pea mo Kalifu, mo Tonga. Kau, ʻi he efiafi. Ko e lea ʻe ko eni, ko e ʻIkale foki. Ko e lalanga, ko e lalanga, pea lalanga, pea pea mau. ʻOua naʻa uesia ha matangi mei ʻapi mo tō, Tonga mo Tokelau. Pea ʻi he tētē ʻi he papa. Ka tā ha lelei, ʻe sio ki ai, toʻo, ʻave he puna. Ka sio ki ha ʻofa, ʻave. Sio ki ha melino, ʻave. Sio ki ha fiefia, ʻave. Sio ki ha feʻofaʻaki, ʻave, tau ʻinasi ai. Pea ʻe, ko e pau ni ʻoku mau ʻofa. Mau ongona e fatongia ʻoku ke teu ki ai, pea naʻe lalanga pununga ki he ʻave na mau. Ka ke loto teuteu ai ʻi he ako mo e lotu, ko e ʻuhinga ako. ʻI punonga, tala atu ʻa mau ʻofa. Tukutuku ke fai e efiafi ko eni. Ko e ʻofa mo e fiefia, mo e melino mo e feʻofaʻaki, tau ʻinasi ai. Tuʻivakanō, ʻa e ka meʻa, tala mau ʻofa, mo e pele ʻave, ʻa e toafa. Tala mau ʻofa ki he matapā ko Tau. Matapā ko Tau ne pōpoaki hau ʻo Tonga, pōpoaki ko Halaevalu, tala mai, ko au eni. Fuafuaʻi ki he puʻi ʻoneʻone ʻi funga fonua, talamai ko au eni. Fuafuaʻi ki Tonga ʻEiki, talamai ko au eni. Fuafuaʻi naʻe aʻu mai ki kolo tau kaitali. No talk for me, kami pay fee for me, me fee for you. Leveleva e malanga ʻa e kawa. Mālō ki he kātaki mai e taki ʻa e ʻAmelika. Ko e huluhulu eni ʻa e ʻInitia Kula, ko e pele ʻa e ʻInitia Kula ʻi he atu, ʻuhinga ko e ʻofa atu kiate kimoutolu ʻi he matapā. Ko ia ka ke fakalō, ko heni kia Fiaʻanga Veikoso, taki ko ia ʻa e Kuliki Kalisi, ka naʻe muʻa lava mai ʻo tali ʻa e fakafisi ʻo e tau kātoanga. Mālō. Fakatapu ki he nōpele, maʻa fale. Fakatapu ki he faifekau sea, ka maʻa kalolo, ko e kau faifekau. ʻIa te fakatapu ki he kau folau ki Tonga, kau kau fakataha he efiafi ni. Fakatapu ki he sea ʻo e kōmiti ʻo Aotearoa. Fakatapu atu ki he kau taki kotoa pē ʻo e tuliki fā ʻo e kolope. Tuku ke u puke faingamālie ni ke fakafofonga atu ʻa e fakamālō tuʻa ko eni ki he tuliki ʻAmelika. Heʻikai ke mau ofo. Heʻikai e lea ʻoku taka ko ʻAmelika Lahi. Ko e pehē pē ʻAmelika Lahi, tau pehē mai pē mo Kulama. Ka ʻoku fiefia ke talitali kimoutolu he efiafi ni. Koeʻuhi ko e taitokoni mo teuteu ʻe ʻAmelika he efiafi ko eni. Fakamolemole atu kapau te ke hā mo fia, kumi ha hina vai ʻo fakafili ki ai. Ko e anga ia ʻetau fononga ʻi he ua pe ʻo he maumau ʻa te ko parani. Kapau ko e kiʻi tolo nou, ka te ke lava ʻa e pou kona ko atu. Fakafili ki ha hina vai, ʻe fakaaʻu ko kia popoki. ʻOku ʻi ai e, ʻoku kehe pē foki ʻa e taʻau ʻo e vakalahi mei he kaupeau ʻo e vakasiʻisiʻi. Ko e taimi ʻoku taʻau ai e peau ʻo e vakalahi, ʻoku makehe pē ia. Makehe pē hono peau, pea makehe pē hono matangi. Ko e peau ʻo e vakasiʻisiʻi, ʻoku kehe pē ia. ʻE Tuʻivano, ko e efiafi ni, naʻe teu ʻemau polotu misinale, pea naʻa mau pā Tonga Tupou ʻanenai. Pea lave ʻi he faifekau pule, ʻa e kātoanga ʻo e efiafi ni, pea ʻikai ke kaniseli ai ʻemau kātoanga, ʻemau polotu he efiafi ni. ʻA e Metotisi mo e ʻElesini. Pea ʻoku ou fakamālō ki he faifekau sea, fakamālō foki ʻene poupou ki he fakakaukau. Ko e taʻau ia, ko e peau ʻo e vakalahi. ʻOku pehē pē peau, ko e taʻau ʻo e vakalahi, hangē ko ia ʻoku tau ʻi ai he pō ni. ʻOku malava pē ke kaniseli pē ʻa e siasi, kae fakakakato pē ʻa e kolo tau. Fakamālō atu faifekau sea. ʻOku ʻi ai foki e manatu melie ki he faifekau sea he ko e tamasiʻi ako au e faifekau sea. Ka ko e taha ai, ko e taha foki au, ko e tangata, naʻa ma fakamaʻi ma fakataha foki. ʻAi mai naʻa mau kei kau fakakolisi ai. Ko e ʻoku ʻikai ko e timi ki kolo. Te ke fakakaʻa ia. Ko e ʻatu e tau taitai pē. Tau foki. Tau foki, kae meʻa ke faifekau sea. Kae fakakaʻa ko e pehē ai tau tau. Ko e tau ke mālohi, ko e tau ke tau foki. Ko e ʻaho e tau mālohi ke mau tau ki fai. ʻOku pehē mai tamaiki ako ko e Tupou High. Mo e tuha meʻakai, ko e ʻomai ki Tupou High. Papa Weke, ka meʻa mei fē ia. Kātaki ko e ʻomai mei he tiuta ki Tupou High, ke kai tili ʻa e faifekau sea. Mau kai ko ia, ʻosi pē mau hū atu ki loto. Tau, pē faifekau sea. Ka ko e kai ʻoku kei foʻi pē. Ka ke ʻilo ka hā e fai. Ka kai foʻi. Kai foʻi. Faifekau sea, fakamolemole. Ko e manatu pē ia pē ke kohi. Kau ke fakamālō ai mo Pule ki ʻAmelika. Mālō e fakaʻosi. Ka pē ua pē mo moutolu. Ke fafanga tau kātoanga ʻi tahi. Ka tau angi loto mafumasi. Ke ne fakapulupulu kitautolu ʻi he Laumālie. Ka teuteu ai, ʻe kau pō, ka mono mai fatongia, ʻo leva malanga tau. Mālō Vata ko pasipasi mai, Tuʻu mo Tutonga. Fakamālō ai, mālō muʻa e lea māfana, ka mālō tali fiefia. Pea foki e fakamālō lahi kia Tafakatata, ka mālō fakafiafi, ka mo loto mālō, e fakakakato tau ngā fatongia. Ko ia, ko e faingamālie ko eni, ko kole atu, ko koe pē ʻi loto fale ena naʻa ke fakaʻamu ke ke lea ʻanenai. Ka koeʻuhi ko ʻetau filifili ʻetau lea, ko e faingamālie. Tau fiefia foki he faingamālie ko eni, lava mai ʻa Sifa Tavetonga. Pea ko e ngaahi pōpoaki ʻofa kapau ia he fakafiefia. Kole atu ko moutolu pehē na ko ʻetau sipika ʻoku ʻatā, ko ia ʻoku siʻi lea, ko e faingamālie. Kole atu ki he Sea, kae ʻumaʻā e kau fefine, kātaki ʻo fakatokangaʻi ange ko e kakai ʻoku nau kei holo mai pē. Ko ake muʻa hanau kiʻi peleti meʻakai ke aʻu ke nau fakamāmālohi. Mo ia fie ʻaonga, ka ʻoku fēfē, ko e kiʻi foʻi hina vai ena, naʻe ʻutu mai mei Soatani ke mou maʻu hake. Mālō. Tau fiefia foki he faingamālie ko eni, tau siʻi kau fakataha mo ʻetau faʻē, kui ʻetau fānau, ʻosi ʻOliveti Tuʻipulotu, ʻOliveti ʻene siʻi tau tuku ai, ka mo Kote Lanumati, ʻOliveti Masikofa ia fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hangē pē ko e lea hono taki, ka ko e Lanumata, ko e Lanu ʻe mo kui ka ko e ʻofa atu ko ʻOliveti. Pea foki tau fiefia koeʻuhi ko Lilieta, ka kau fakataha ko ē. Pea pehē foki ka fakaholoi, siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē kotoa pē, ʻoku mou lava mai ke tau kau fakataha pea mo e fakakoloa ia. Faingamālie ko eni, ʻoku ou kole atu heni kia Vaea Haʻamea, kātaki mai muʻa ʻo fai ha kiʻi lea, fai ha ongoongo ki he taha foki e ngaahi ongoongo mālie ʻoku tau fanongo ki ai ki Tonga. Kuo hangē pē ʻa ʻetau misini mai ko e toafa ʻone he ngāue ʻa e Tuli Pilitānia. Pea fai fakaʻamu, ke hoko ia ko e paaka ia ʻa e Tuli Pilitānia. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau lelei, ʻikai ke fuʻu anga ke tau ō ki tahi he laʻā naʻa puke ha taha. Tau ofi ʻo pē ʻi Nukunuku, faingamālie ko ena tau. Faingamālie ko eni, kole atu muʻa kia Vaea, pea kātaki mai muʻa ʻo fai ha kiʻi lea. Pea ia ʻoku mālō siʻoku moʻui, mālō e ngāue mei Tonga. Kātaki ʻo kiʻi pasipasi mai Tokoni Sea ʻa Tonga. Vaea Haʻamea, fai atu ha kiʻi lea maʻa kitautolu. Mālō. Fakaʻofoʻofa foki e teunga Vaea. Ko e teunga ia ʻa e Lanu ʻo e Moana. Ka ʻoku lahi pē ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ke tau lava. Tulou atu. Mālō. pē ua, ko e taʻu foʻou, ko e taʻu ia ʻikai hao he taumuʻa. Kapau te tau lava ke tau fakataha. Pau ka nava, ko e hili ke tau ʻofa hotau lotu, ko e haka tupu hotau fānau, ko e tui ko e meʻa tau nei, ʻi he kahaʻu, ʻi he kakai ʻoku nofo mei heni, ʻo aʻu ki Tonga ke tau feohi ai, fānau, mo e kāinga Tonga, ʻamanaki lelei, ʻi he kahaʻu, ʻi he kahaʻu. Ko ia ʻoku fakamālō atu, ʻo lelei mai, ka tau. Mālō, mo kātaki ki pasipasi mai ʻa Meʻa. Ko e tokoni sea foki ia, ʻa e kōmiti fakahoko ʻi Nukuʻu, vaea mālō siʻi fai ʻetau ngāue pea mei Nukuʻu. Siʻi ʻofa lahi atu kia koe pea mo e talamonū. Kae tau nofo pehē, pea tau foaki lahi ki he ʻEiki. Mālō, faingamālie ko eni ke ʻatā atu pē, ʻa e kāinga fale ena. Ke maʻu ke fai ha kiʻi lea māfana, kiʻi lea fiefia, ko e faingamālie. Mou manatuʻi pē ko ʻetau pōlotu ʻoku taha pē, ʻikai ke fai haʻatau pōlotu. Ko e ʻalu ʻa e pō ni ʻikai ke toe ʻi ai ha faingamālie pehē, ko ia ʻoku ou kole atu, moutolu, mālō sai pē siʻi kole atu, ha kamata ke u vahe atu, pea ko ia ʻoku ou kole atu, faingamālie ko eni. Mālō. Sai mālō, ʻoku ou kole ki he tokotaha, ka manatu ʻa koe, ke kātaki mai muʻa ʻo fai ha kiʻi lea, koeʻuhi ko e lea māfana ko e fakafofonga ʻo e Pilitānia foki. Pea ʻo laulau pē ʻamanaki, ko ia ko e potu sifa fai ʻo e lea. ʻOsi ko ia te kamata vahe pē mei he ngaahi tuliki. Mou kātaki ʻo pasipasi mai Sifa. Ko Siosifa eni ko e foha fika ua ʻo Sēkope. Fika 11 ʻo Sēkope. Naʻe fakatau ki ʻIsipite ʻo maʻu ai e faingamālie ʻo ʻIsileli. Mālō. Kātaki pasipasi mai Sifa. Mālō Sifa. Tapu mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Fakatapu atu ʻEiki Nōpele Tuʻitakano. Kole fakamolemole atu, ka kātaki. Tuku pē muʻa ke kei ʻatā e pangai, kae fai ha fiefia. Pea feinga muʻa ke u lea, ke leʻo lahi. ʻOua te mate mate. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ko ia ko e efiafi fakakoloa ko eni. Ko e ʻaho eni, naʻe fai tāpuekina he ʻOtua pea ne fai tuʻutuʻuni ko hono ʻaho. Pea taau mo kitaua, ke ta hū ki hono ʻao pea mo e fakafetaʻi. Ta hū ki hono ngaahi lotoʻā, pea mo e hiva fiefia. Ka ko e ʻuhinga, ʻoku pehē hoku loto, ʻi he fiefia pea mo e fakafetaʻi ki he ʻEiki. Nukunuku. Naʻa ku fokoutua pē ʻi Tonga, pea mo e tuku mai hoku laumālie, pea mo e fakakaukau ki he efiafi. Ka ko e tuʻu taha eni ke u kau kaungā mo kimoutolu, fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Pea ko e tāpuaki, pea mo e fiefia ʻoku tau ʻinasi ai ʻi he efiafi. ʻOku mau nofo pē ʻi he ʻaho kotoa pē ʻi Tonga, ko ʻemau fakaʻamu ke tau fesiofaki. Ko e hā ko e teuaki e kātoanga ko ē. ʻOku mou meʻa, faʻa meʻa maʻu ange pē ʻi he Facebook. Ko e taha ʻemau ngāue kehe ʻamautolu ka ko e faifai pea meimei ngalo mo e ʻaho Sāpate ia. ʻEmau fakaʻamu atu ke fai mo poʻuli kae aʻu ki he ʻaho Gofua, kae hoko atu ʻemau ngāue. Pea ko e fokotuʻutuʻu ʻoku fai maʻatautolu, ʻoku hoko ia ko e fakafiefia, pea mo e fakamāfana ʻi he kāinga Tuʻitakano, ʻi he fakatonga. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa, he ko e motuʻa masiva lea, ka ko e māfana pea mo e fiefia, ʻoku ou fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi, ke ne kei pukepuke ʻa e māfana ko ia ʻi hotau ngaahi loto, ʻo ia ka tau aʻusia he ʻaho fokotuʻutuʻu. Ko e fononga ʻo e tau fai, ko e fuʻu vahaʻa taimi lōloa eni ʻi Tīsema taʻu foʻou. Naʻa faifai kuo melemo atu ha vaka ia ʻoku teʻeki ai ke tau aʻu ki he taʻu foʻou. Pea mou nofo, pea mou lotu, ʻo hangē ko mautolu ko ē ʻi Tonga ke tau fehūfiaʻaki, ka lava ke tau tūʻuta ki he ʻaho kuo teuteu ʻe he kōmiti. Hangē ko e koloa ʻoku tau fanongo ai, pea mo e ngaahi hiva ʻoku tau fanongo ki ai, ʻoku ne toe fakamanatu mai ia ʻa e kakai kuo mole meiate kitautolu naʻa nau tuʻu ʻo tā haʻapi hotau ʻaho Saione. Ka ko e meʻa pē ʻoku ou kiʻi tala hoku loto ʻi heʻemau fai hiva ko ē homau tuliki. Naʻe totonu foki ke ʻai ʻemau hiva fakafonua ʻamautolu ʻe Nōpele Tuʻivakanō, ʻa e Papilone. Ko e hiva ia ʻoku ʻiloʻi he vaivai ʻo aʻu ki he fanga kiʻi kau leka ʻoku nau akoako lea ʻi he tuliki Pilitānia. Kaekehe, mahalo feʻunga pē ia mo kimautolu mo Vaea ʻi Tonga. Kuo fakalakalaka e taimi ia, ka kuo hiva tuʻunga fasi ʻa Nuʻusila. Ko ia ai, taki e tuliki ʻAmelika, ka ʻi ai ha lea ia ʻe moʻua, ke fakahoungaʻi ʻa e fola nima pea mo e fuʻu teu kuo mou fai maʻamautolu maʻa e Nōpele Tuʻivakanō, pea lave ai kimautolu, tuʻunga pē ʻi he māfana pea mo e fiefia, ko ʻetau fakamoʻoni, ko e kupu fekauʻaki kiate kitautolu, pea ko ʻetau nofo, ko e toto. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, pea mo e fofonga kotoa pē, ʻo e nukunuku kotoa pē ʻoku tau ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni. Tau fakatauange pē te tau fononga mo e ʻEiki, ke tau tūʻuta mātuʻu ki he taʻu foʻou, pea ka tau aʻusia ʻa e ʻaho kuo teuteu maʻa kitautolu. Ko e koloa ʻoku totonu ke pukepuke, pea pukepuke, ko e fiefia, ʻo fiefia ʻi he ʻEiki, tuʻa ʻofa. ʻOku ʻatā ko e pasipasi mai ʻa Sifa. Fakamālō ai ʻa Sifa, Sifa, ka ke foki ki Tonga, pea tala atu kia Tiveni Taukaitali, kae ʻumaʻā Lakiliu, mo taki e Tuʻi Pilitānia, mau ʻofa atu. Pea moʻoni ʻaupito meʻa ʻoku lave ki ai ʻa Sifa, tau lotu muʻa ke aʻu ki he ʻaho ko ia. Pe ko e hā ha taha ʻe afe he hala, tau toki sio ai kolo, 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 tā. Ko ia ko e faingamālie ko eni, kei ʻatā pē ʻa e maika, mo kātaki ko ʻetau lea, ko ʻene lava pē ʻa e tēpile muʻa ko ʻetau lava ia. Ko ia ko e faingamālie ko eni, ko e ʻatā ʻi loto fale hena, ke ongoʻi naʻe tonu ke ke lea, ko e faingamālie ia. Ko e kole atu eni kia Feleti Fihaki, kātaki mai muʻa Feleti, kau ʻa Feleti ʻo fai ha kiʻi lea maʻa kitautolu. Kau pē, kau pē, mo siʻa pē ko e hila maʻa Feleti, Feleti, kau lea ko e faingamālie, kau fai ha kiʻi lea. Mālō Ivoni. Mālō. Kātaki ko e pasipasi mai Ivoni. Kau ki he kau mulu ia. Nau ka ke mai ki he kolo. Mālō. Pelesa Mulasaka. Kau sā fakamanatu ʻa e kolo ʻi he kaveinga ko Valeta. Ni sā fakalola na kai ni fakapako e mite pato. Ko e meʻa ko e ʻuha he tapu ko Takua ʻi he tuʻu. Kae ʻatā mo e ʻoku fakamālō. Ke fai pē ha lea fakamālō. ʻE aha, tuʻunga lea ʻe fai ʻa e fakamaʻunga he tuʻu. ʻOku pehē hono fakalea. Ko e misi kuo ola. Ko e misi kuo ola. He mata, ko e talanoa ki heʻemau hiva. Talu e kamata ʻeku hiva. Mo e pehē mai ʻa e hoa. ʻOku tau ako hiva he taha he Tokonaki. ʻOku ou toki aʻu mai au he nima ia. Talu e kamata ʻeku hiva, ʻe fui ako hiva pē ʻo. Kae mai. Ko e taukei kolokolo. Ko e mata pē matolo na fi ko lele muʻa pē au mei muʻa kuni. He ko e hiva ʻe tō. Meʻapango he naʻe ʻikai ke fakakakato ʻemau hiva. Ka naʻe ʻi ai pē ʻeku fakaʻamu. Ke ʻi ai pē e meʻa naʻa mau teuteu. Ka neongo ko ia. Tamata, ko e ʻofa kiate koe. Mālō e langa ngāue. He ko e misi naʻa ke fai, kuo ola ia he ʻaho ni. Pea ʻoku fai ai ʻa e tuʻa melie mo e ʻamanaki. Ki he kaveinga ko ʻoku mo e kāpasa kuo tuku ki ai ʻetau ʻamanaki. Kau hiva, kau lono, kau falahi atu kiate kimoutolu. Ko e moʻoni moʻoni. ʻOku ʻi ai ʻa e fakamālō lahi atu heni ki he taki ʻo e tuliki ʻAmelika. Pea pehē ki hono kaukau vaka. ʻI hono folau ʻa e efiafi ko eni. Pea moʻoni naʻe ʻi ai ʻa e tangata ko e fahau ko ia. Ko e meʻa pē ʻoku mau lava ko e fakafetaʻi pea mo e fakamālō. Tuku pē muʻa ke fai ʻetau fononga. He ko e moʻoni moʻoni naʻe ʻi ai pē ʻa e ʻamanaki ki he ʻaho ko eni. Pea ko e kau folau ko nautolu he vā folau. Ka ʻoku ʻikai ke fai e falala kiate kinautolu. ʻOku fai e falala kiate koe pea mo au. Ke hā? Ke ta loto. Ke hā? Ka lava ke tau tūʻuta ki he taumuʻa pea mo e kaveinga ʻoku ʻuhinga ai ʻa hono fuofua kamataʻi ʻo e pōlotu fakafetaʻi ʻo e efiafi. Tauange ke tau maʻu ha loto fiefia, tauange ke tau maʻu ha loto ʻoku tauʻatāina, tauange ke tau maʻu ha loto fonu fiefia. Ke hā? Ke lava ke tau ki langi ʻetau lotu ʻoku fai. Ka lava ke tau ikuna ʻa e maʻu e ʻamanaki ʻoku tau hanga ki ai, lea pea malanga atu ʻa fai. Mālō e kiʻi pasipasi mai ʻa Feleti pea mo Ivoni, fakamālō atu Sekelitali. Ko e faingamālie ko eni, kātaki pē Matanga, ko e toe pē mahalo miniti ʻe 1, sekoni ʻe 37 pea ʻosi ʻetau kātoanga. Ko ia ko e kole atu kimoutolu ko ē ʻoku kei tuʻu he tafaʻaki ko e ngaahi sea ʻi loto ʻatā. Faingamālie ko eni ko e te u toe fakalōloa, te u kole heni ki he hoa tangataʻeiki faifekau sea. Pe ko e pule ia ʻo e kōmiti polo ko ia ʻa Nukunuku, ʻa Māleti Fīnau, kātaki maʻu faifekau ʻa ʻEmosi ʻa kiʻi ongoongo ki he teu ʻetau pōlotu polo. Mālō. Ko e kole ke hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo aofaki he potu toputapu ko eni, tau fakamoʻoni he pō ko eni. ʻOku ʻikai ko ha feituʻu kehe eni ko e matapā eni ʻo langi, pea ko e foʻui ne fai, ko e tafoki paha ki ʻapi, ʻi he tafitoʻi e kelesi ʻo langi. ngaahi kuliki ʻe fā ʻo e kolo. Ko hoku hingoa ko Valeti ʻAipolo, mei Holonga Vavaʻu. Naʻa ku hoko ko e Holonga Vavaʻu au, ʻEiki Nōpele, he taʻu ʻe 20 tupu. Ko e taʻu eni ʻe mei 40 ʻeku liliu kakai ʻo hoko ko e sitiseni ʻo Tuʻu. Pea ʻoku ou kole taki ai. He ʻoku ou fiefia, pea u hoko ko e kaukaua ʻi Nuʻusila ʻi he ʻaho ko eni, ʻEiki Nōpele. I was trained really well in my 6 years in Nukunuku. I wouldn't be here today without my perfect training at Nukunuku. I'm here as a very proud Nukunuku person. Ko e ʻuluaki māhina ʻe 12 ʻeku Nukunuku, my training ground was at Fale Tonga ʻi Fetoa. Naʻe langa ʻe he kui ʻa Tēvita, tangataʻeiki ko Lupina Fifita, ʻi Kolovai homa Fale Tonga ʻi Fetoa. We were there for 12 months. Pea ma hiki mei ai, ko e last 5 years ʻeku Nukunuku, naʻa ku nofo he Fale Tonga, Fale Pola, he ʻapiako Nukunuku Secondary School. Pea ʻikai ke talamai ʻe ha taha. I am where I am today, ʻoku ʻikai te u ʻilo where the grassroots are. God gave me an opportunity to learn well how each and everyone feels from the top to the bottom. ʻOku ou ʻiloʻi lelei ʻa e fokoutua ʻi Fale Tonga. He naʻe fakaʻatā ʻe he ʻEiki ke u nofo Fale Tonga ʻi Nukunuku. Pea ʻoku ou ʻi heni, ʻEiki Tuʻivakanō, ʻoku ou polepole, ko e Nukunuku au. Neongo ko au ko e Nukunuku, ka ʻoku loto kovi e kāinga ʻiate au. Ka ʻoku lahi ange ʻa e tauhi au ʻe Nukunuku, ʻi he tauhi au ʻe Holonga Vavaʻu. Ko e taupō, ko e fakapaʻanga ia, ko ʻetau feinga sēniti ke fakapaʻanga ʻa e vīsone ʻa ʻEiki Nōpele ʻi he taʻu ʻe 10 ka hoko mai, ko hotau kāinga, tautautefito ki he talavou ko Finemui ʻi Nukunuku. Hangē ko hoʻomou meaʻi, ʻoku ʻi ai e taha tonu, ʻEiki Nōpele ʻi Tonga, ʻe fakatafe mai e tāpuaki mei Tonga ki heni, pea mei heni ki Tonga. ʻOku ʻamanaki eni ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakalahi hotau fale, ʻe ʻamanaki lelei, ʻe ʻi ai hotau leʻo ʻi loto fale, ʻa e tokotaha ʻo ʻAlofakololo. ʻOku ou fakamolemole ko e taupō, ʻa e fakalangilangi ko Sīsū. ʻOku ne takimamata kitautolu ʻi he pō ni. ʻOku teʻeki ai ke ʻi ai ha pō ia ʻi māmani fuli pē ʻe taʻe ʻi ai ha ʻoka hoko. Ko e pō ʻa Nukunuku, the first one in the 21st century. We don't need money, we need Jesus. ʻEiki Tuʻivakanō, fakamālō he kau mataʻikoloa moʻui ʻo Nukunuku, taʻu 70 ʻo fai ki ʻolunga, ʻoku nau fio he haofanga ni, ʻoku nau toka ʻi ʻapi, ko nautolu ʻoku nau lotu hūfia ʻa e vīsone ʻa e feituʻu na, pea mo e ngaahi feinga kotoa ʻe fai ki ai. Fakahoko ʻa e pō ho kāinga he Falaite ʻaho 15 ʻo Tīsema, pea ʻoku fai ia he ASB Stadium ʻi Kohimalama. Hao ki ai e toko 1000. ʻOku ʻi ai e kau toʻo fuka ʻe toko 20, ke fakatau ʻetau tikite ʻe 1000. Tikite ʻe 250 ʻa e tuliki. Tikite fika ʻuluaki ki he 250 ʻAmelika. Tikite fika ua 51 ki he 500 Tonga. Tikite fika 501 ki he 750 Kalisi. Tikite 751 ki he 1000 Pilitānia. Fili ai e kau toʻo fuka ʻe toko 20, toko nima ʻa e tuliki, nau taki 50 e tikite ke fakatau. Pea ʻoku fakahū kotoa e paʻanga ki he account number ʻa e kolo, ʻo pehē mai ka he paʻanga ʻanenai. Vale, ʻoku vale au he sio hake ki he ʻakau ʻa e kolo, ʻosi ʻi ai e tikite ʻosi totongi ki ai. Kāinga, ʻai pē ke maʻalaʻala mei he kamataʻanga. ʻOku ʻikai ke faʻa totongi paʻanga mai kiate au, pe ko ʻĒmosi Koloto, ke fie haʻu ʻo poupou ki he mīsini ʻa e kolo, totongi he pangikē ASB, hoʻo paʻanga ʻe 100 hoʻo tikite. Tikite fuopotopoto ʻe 45 ʻi he tuliki ʻa Kalisi pea mo Pilitānia, tēpile fuopotopoto ʻe 45 ʻi he kolo Pilitānia, ʻAmelika pea mo Tonga. Tikite tēpile ʻe taha ʻoku nofo ki ai e toko 10. Ka ke ka fiemaʻu haʻo tēpile fakafāmili, money talks. Pea ʻe colour coded pē ʻetau pō ko ia, ʻe tuliki ʻa Kalisi pea mo Pilitānia, ʻAmelika pea mo Tonga. Pea te tau ʻilo leva ʻa e kau sola mai ʻi he pō ko ia. ʻE ʻikai ke nau tui hotau ngaahi lanu ʻoku tau polepole ai. Ko e pō ko ia he ʻikai ke fai ha hū paʻanga. Tau feinga ke fakatau ʻetau tikite ʻosi kotoa, ko e fiemaʻu haʻo tikite fakamolemole, vakai ki he kau toʻo fuka ʻe toko nima hoʻo tuliki, ke ʻoatu haʻo tikite, naʻa ke miss out, he ko ʻetau kolo fika ua eni, he vīsone ʻa e ʻEiki Nōpele he taʻu ʻe 10 ka hoko mai. Langa fakalakalaka e kolo, ke feingaʻi ke uki e kāinga ke nau ako ki he vocational mo e technical. Pea ke fakaleleiʻi ʻa e kiʻi workshops, naʻe ʻosi fakaleleiʻi, naʻe ʻosi langa pē ia ʻe Nukunuku Secondary, ʻa ia ko high school he taimi ni. Ke uki e fānau ke nau ako ʻa e level 1 mo e level 2 ʻo e technical, hospitality, catering, carpentry ʻi Tonga. Pea ʻoku fai leva ʻa e feinga ki ai ʻa e Tuʻivakanō ke fakaʻatā ha lea fakavahaʻapuleʻanga ʻa Tonga mo Nuʻusila ke fakaʻatā ʻa ia te ne lava ʻa e level 1 mo e level 2 ʻi Tonga, ke staircase mai ʻo e level 3 mo e level 4 heni. Haʻu ia full time job, pea ka maʻu ʻene level 4 ko e tikite, ko e maʻu ʻene ngāue heni pea nofo ʻo hoko atu ʻetau mīsini he kahaʻu ki he kolo. Ko e mou meaʻi, ʻoku ʻi ai e polokalama ʻi Tonga, ʻoku ui ko e TTI, pe ko e Tupou Tertiary Institute, ʻoku ako ai ʻa e diploma, pea nau ō mei ai ʻo fakakakato ʻenau mataʻitohi Nuʻusila. ʻI he taʻu ʻe 20 kuo hili, naʻe pehē ʻoku taʻemalava ke ngāue fakahoko ha ngāue ʻa e polytechnic ʻi Nuʻusila, pea mo e high school ʻi Tonga, ʻa e ko e high school. Naʻe fakaʻatā ʻe he ʻOtua ke fakahoko eni maʻa e kakai masiva ʻo e fonua. Ko ʻetau vīsone, fakamālō atu ki he ʻEiki Nōpele ʻa e vīsone, pea mau poupou kakato ki ai he lotu mo mau uma. Pea ʻi he ʻEiki Māfimafi, ʻoku ne puleʻi ʻa hēvani mo māmani. Te ne fakaava ʻa e matapā maʻa ha kakai, he ko hono ʻofaʻanga ʻa e masiva mo e tōkilalo hangē ko e kakai. Pea ʻi loto lahi ʻoku fakamālō kiate kimoutolu he poupou, pea ʻoua naʻa tuku heni. Ka kuo ʻosi palōmesi mai ʻa Fuafuaʻa Tonga, Valeti, te u totongi ʻete tikite ʻe ua he pō ni, ka kuo u ʻiloʻi foki au ko e siu, pea kuo tau fai mo mai, ko e tika ʻosi ni ko e ala mei tono la ka tu hape to totongi. Ko ia, ʻoku ʻi ai ʻema pale, pea mo ʻĒmosi, pea mo ʻemau kōmiti tufa tikite. ʻE fakapaleʻi ʻa ia ʻe ʻuluaki totongi he ʻakau ʻene tikite ʻe 50. Pea ka ʻi ai leva ha taha ʻe toe laka ai ʻene tikite, ʻe toe ʻoange mo e pale ʻe taha, ka tau tikite lahi taha. Ka toe fai fakamālō ki he fāmili tuʻukimuʻa taha ʻenau poupou ki he vīsone ko eni, ʻe tala mai ʻe he ʻakau namba ʻe Lilipeti ko e taha paʻanga. Ko e ngaahi fakamālō ko ia ʻe fakakakato he kolo. Ko e kiʻi kinikini pē ia tamasiʻi sekelitali, pea ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu ka ha tau māvae, tau māvae he sino, ka ko ʻetau fehufiʻaki, ko ʻetau feʻofaʻaki, ʻe tupulaki ia mei taimi ki taimi ki toafa. Ka ko e kiʻi pasipasi mai ʻa Vale. Ko e hoko foki e siu ʻanenai ʻoku monūʻia kinautolu ʻoku mali mai ki hotau kolo. Ko e tui tau monūʻia tautolu ʻia Vale, ʻene taukei, pea mo ʻene mateaki, Pea tau lavengamonū ai. ʻOku ou tui kuo mei napangapangamālie e ngaahi fatongia. Ko ia ko e fai atu pē kiʻi lea nounou. Pea tuku leva ki he kau faifekau, nau fakakakato hotau fatongia he pō ni. Kole pē muʻa ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo fai atu kae ʻatā pē muʻa ke ʻoatu ha kiʻi ongoongo pē mei he ngāue kuo fai ʻe he Tuliki ʻAmelika. Hangē pē ko e meʻa ʻoku ke meaʻi ki he vakanō, ko e kiʻi tuliki kaungatāmaki taha eni Nukunuku. He ʻikai ke toe lava ʻo fakalahi ange ʻemau nofo. Ka neongo ia, ʻoku siʻi e konga kelekele ʻoku mau fakaʻaongaʻi, ka ʻoku lahi homau loto mo homau laumālie ke tali ange atu ha faʻahinga fatongia. Naʻe teu ʻemau hiva, pea fai pē foki e tukuhua, pea ʻikai ke toe ha taha ʻemau ō ʻo hoko ki ai ʻoku mau kāinga, koeʻuhi ke nau kau mai. Pea naʻa mau monūʻia, naʻe ʻi ai e faʻahinga naʻa nau mateakiʻi honau Nukunuku, ʻo nau afe mai ʻo mau kau fakataha. Kau ai e fanga mokopuna ʻo Sinali pea mei Folaha, mo kinautolu pē kakai kehekehe. Naʻa mau ō tangi ki ai ke nau ō mai ke mau kau fakataha. Mau nofo pē foki ʻo sio atu ki Pilitānia Lahi. Kau mo faifekau, kau mo Ngaluola, kau mo Saia. Mau siʻi manavahē. Mau toe sio hake ki he Tuliki Tonga, pea mo ʻApulu, angeange ʻemau ilifia. Mau sio hake ki Kalisi, pea mo Taumasisi, angeange tama he taʻahine. Kae lea homau taki ʻAmelika, hangē ko e taha e ngaahi lea ko ē ʻa Trump ʻoku saiʻia ai e kakai. Naʻe talaange ʻe Trump, ko ʻAmelika ʻoku ʻikai ke lotu ia ki ha faʻahi fakapolitikale, pe ko ha meʻa fakapolitikale. Ka ʻoku nau lotu ki he ʻOtua ʻoku moʻui. Pea naʻe fai ai e pole taki. Aʻu ki he pō ni, naʻa mau nofo fakakaukau pe siʻi anga fēfē. Pea tuʻutuʻuni ʻe he taki ʻAmelika, te mau tī pē, kae ʻoua ke ʻosi e pō. Talu ʻemau tī ki Valo Misi. Aʻu mai ki he pō ni mau fakaʻamu ke fai muʻa kau. Ka mau kai he pō ni. Mau fakamolemole atu. Kapau ʻoku ʻikai ke aʻu atu. Ka kuo aʻu atu homau loto pea mo homau laumālie. Mau ʻofa. Ka ʻoku ʻikai ke feʻunga ʻi he ʻofa. Teu e tolokana tau mātuʻa. Mau kole fakamolemole. Ko e ʻosiʻosinga mālie. Mei he ʻapo kei ki he ʻapo uesi. Naʻe taʻofi ke toe toli ha fuʻu moli. Toe ala ha foʻi mangu. Pe toe tufi ha foʻi niu. Koeʻuhi ko e toe. Pea ko e pō ni, Nōpele, ʻoku mau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Sea Pā Tonga, mālō, ui matangi, mo e loto. ʻAi Sea, ko mau lea ko e, ko mau maʻa pē. Mau fakakakato fatongia, fai ʻaki pē ʻosiʻosinga mālie. Sea, e pō ni mau fakamolemole atu, tōmui mai ki he tau kātoa. Naʻe fai misinale ʻo ʻikai ngā lotu he pō ni. Siʻi ʻilo pē he ʻoku fā pē siasi. Ko au pē mo Talika, ko e toko ua ka matou pē mo Talika. Siʻi toe toko ua ko e ʻaofa. Kae fakafetaʻi, ʻo mālō atu Sea, te ʻomi ʻoku faingamālie. Te lau. Kāinga ʻAmelika, ʻoku ou fakamālō atu. Mālō muʻa e mateaki, mālō e lio. ʻE hangē ko e lau, mana hena e fatongia hoko. Kāinga ka mei Hamilton, ka mou foki atu ki Kauvai, so ini mau ʻofa atu. Pau e fepulingaki hotau sino, ka ke fepulingaki hotau loto, māfana ka mo e fiefia fakafetaʻi. Tuli Tonga, Feu kae ʻumaʻā Saia, mau ʻofa atu. Tuli Pilitānia kia Feu kae ʻumaʻā Saia, mau ʻofa atu, mālō e fakakakato ngāue. Tuku ke tau hoko pē ki he kau taʻeʻiloa. Koloa pē ke lava fakaʻuia. Mātani kae ʻumaʻā Stephen Koa, ʻofa atu ke moua. Mālō e fakaʻuia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻEiki, mālō foʻou, mau fakamālō atu. Pea foki kimoutolu kotoa pē, kau tangata mo e kau fefine Nukunuku. Tuku pē muʻa ke fai e kau māfana ngaahi kiki, kau fetā ai. Ka hanga ʻo tau moʻoni ʻo fā ʻo taha tautolu. Ngaahi meʻa kotoa pē fai. ʻOfa lahi atu kimoutolu siʻi kau ʻaho. Mou lava mai ke tau kau fata. Kau fefine. ʻOatu eni e fakamālō lahi. Tala atu ki he faifekau, kae ʻumaʻā e kāinga Kēnani. Mau fakamālō atu, ko ia ko e ʻomi hoʻomou saione. Pea ʻomi ko e holo ke mau fai ai ʻemau fetangata, mau fakavakaka fatongia. Fakamālō atu Setuata. Pea mālō muʻa e ʻofa. Pea neʻineʻi feinga ʻIsileli ke fai mo nau aʻu ki Kēnani. Koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki. Fakamālō atu e ngaahi fatongia ko ē kotoa pē. Fakamālō atu e taliaka. Kau faitā, kau fakamālō atu. Ko e meʻa foki kau faitā, ka fakamālō ke mau toki lau ki he lēvolo māʻolunga e faitā. Fakamālō atu siʻomou loto tō, ka mou lava mai. Moʻoni pē neongo e masiva. Ka mau fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tauange ke ʻOtua ʻo fai tāpuekina kimoutolu. Hoko e feʻauga ʻoku fai ke lava ʻo malu ai e ngaahi fatongia ko ē. Fakakātoa, fakamālō atu, kimoutolu kau faifekau, pea ki he kau fakafofonga mei Tonga. Lau tefito ki he ʻEiki Nōpele, ʻoku fie meʻa mai, ʻo fakalāngilangiʻi e ngāue ʻoku fai. Mālō e fakamālō atu, ʻoua te ke vaʻa ki heʻetau polokalama ni ke ʻoua te tau kamata tuʻu atu ai ʻetau polo. Pea ʻi ai pē haʻo faingamālie, pea mo lava mo ʻĒmosi ke fai ʻetau polokalama, ko e tuʻu atu ai e faingamālie. Fakakātoa pē ʻoku ou fakamālō atu, mālō e ngāue, pea mālō e taukaveʻi. ʻOku ou kole pē ke u fakatulou atu pē, kātaki pē kau kiʻi lea nounou ʻaupito pē. Fakakakato pē fakamālō ʻo e ʻilo ʻo e efiafi ni. Pea ke fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki he faingamālie ke tau fakakakato ʻa e fatongia ʻo e efiafi ni. Ko e kiʻi fakamālō kuo ʻosi fakahoko ʻo e fakamālō. ʻOku ou fai pē ʻa e poupou pē, mo fakahoko atu ʻa e ʻofa kiate kimoutolu hono kotoa. Ko e meʻa māmai ki Nuʻusila. He ko au te u hiki au ki Marshall Islands. Ko e sea ʻo e kātoanga, ʻofa lahi atu kiate koe, kae ʻumaʻā ʻa e tokoni, ʻo Kalolo Fihaki. Pea ʻoku ou paasi atu e fuka kiate kimoua ʻi he māhina ni pē. Ko e māhina kahaʻu te u foki mai au ia. Koeʻuhi ko e pē ngaahi fatongia, ʻe fai ai e kiʻi folau ki Tonga pea foki Marshall Islands he ʻaho Tuʻapulelulu kahaʻu. Ko e fatongia pē ʻi he ako, ke tataki e kiʻi fatongia pē mei he ʻUnivēsiti ʻo Pasifiki Tonga, ko e timi mei Tonga, ke mau ō ʻo fokotuʻutuʻu ʻa e kiʻi project ʻa e Puleʻanga Marshall Islands, project ia ki he langaʻi ʻo e ako ʻa Marshall Law. Pea ko e fatongia ngāue hangē ko e meʻa ʻa e sea ʻanenai, ko e kau Nukunuku, kuo hoko ia ʻo tau nofo tautolu he global village. Tau ngāue tautolu ia he ʻū feituʻu kolo kehekehe. Pea ko ia ʻoku ou fiefia ai he efiafi ni ke paasi atu kia Kalolo, ko Kalolo ko e tokoni sea, ke ne fakakātaki fakamolemole ʻo hoko atu e ngaahi fatongia, ʻo hoko ʻetau toki fetaulaki mai pē ke tānaki ʻetau paʻanga polo. Koeʻuhi ko Lilipeti, ko e tauhi paʻanga lelei taha ia he māmani. Pea, ʻoku toko tolu pē ʻetau kōmiti polo. Ko Valeti ʻoku sea, tokoni ʻa ʻĒmosi, Pea ko Lilipeti leva ʻoku tahi maʻana. ʻIkai ke ʻi ai ha polo lahi pehē ia ʻi māmani, ʻe tokosiʻi taha pē hono kau kōmiti, koeʻuhi ko ʻetau falala ko ē ki he guest of honour ko ē ʻo e pō ko eni. Pea ko e ʻokalaiʻa kiate kimoutolu kotoa pē ngaahi fofonga, ʻofa atu kia Taina, Peini, ʻofa atu kiate koe kae ʻumaʻā e ngaahi kui ʻetau fānau. ʻOku ʻosi fakahoko pē kiate kimoutolu ʻa e ʻofa lahi ʻi he ngaahi poupou kotokotoa pē ʻoku mou fai mai maʻa e kāinga Tuʻivakanō. ʻI ai ha tau toe polokalama hoko mai, ʻoku tau hikihiki pē ʻe tautolu ia ʻi he kelesi, hiki hake mei heʻetau koniseti, mahalo toe ke tau taʻapi ai leva he ʻapi ko Kēnani, ko e ʻapi ia ʻo Lukuluku ʻi ʻOkalani. Koeʻuhi ko e fakamālō fakaʻosi pē ki he ʻEiki ko ia ko Sia mo e kau fefine, Matai ʻo Piliki ʻAmelika. ʻI he teuteu lahi, teuteu fakaʻofoʻofa, pea mo e ʻofa ʻikai māvae, ʻofa kehekehe. ʻOku ou nofo pē au mālieʻia ʻia Sia. Koeʻuhi ko e taʻahine kapiteni eni ʻa Haʻasiale. Ko e taʻahine senitā eni ʻa Haʻasiale, naʻa ne tufaki e pulu mei he kolo ko ē ki he kolo ko ē. Pea ʻoku ou tui au ko e fakahoko fatongia Sia ʻoku ke fakahoko he malaʻe ko eni ʻo ngāue ʻa e kolo ʻi heni, meʻa pē naʻa ke ʻalu ki ai. Taimi lahi e tau ʻa Haʻasiale, fakahū ʻa Teuila mei he mo. Ko ʻemau kei siʻi eni ko e manatu eni ia ki ai. Fakahū pē ʻa Teuila mo Makalita, senitā atu ʻa Sia, ʻa ia, ko e ngaahi fānau ʻa Sālome pea mo Tōmasi. Ko e fatongia pule hiva, fatongia pē ia ʻo kimoutolu. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu ki ai. Ka ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi ngahau koula kuo tuʻu hake mei he kulupu tuliki koula, ko Meʻe. Ko e pule hiva ia ʻemau tuliki. Ka ʻoku ou sio ange pē ʻoku hanga ʻo ʻolange pē Teuila ia mo mafai pule hiva, mo pule hiva ʻi he kiʻi ngahau. ʻOku fakamāfana Tuʻivakanō, ʻa e mamata ki he fānau tangata ʻenau tuʻu hake. Ko Peu, ʻa e lea ʻaki e ʻofa pau. Ke ke manatuʻi ʻa Manuola, ko Peu pē ia ʻoku manatuʻi. Naʻe pehē ʻe ʻofa pau ki Tuliki Kalisi. ʻOku ou fanongo he faifai pea tuʻu hake ʻo taki ʻa Peu pea mo Saia, ʻa Tuliki ʻAmelika. Ko e hā ai ha meʻa ke tau toe tangutu ai. Pea ʻoku ʻi ai e fakafiefia lahi ʻi he fānau tangata, ko ʻemau kiʻi kōmiti pea mautolu mo ʻa e kōmiti fakakolo ʻa Nuʻusila, ʻa ia ko e faifekau, ʻa Lea, pea mo Steven, meʻa pē ʻoku fakaʻofoʻofa ai, ko e fanga tuongaʻane pē. Ko e fanga tuongaʻane fakahela lea. Ko e fanga tuongaʻane ʻofa pē, nau siʻi kātakiʻi pē au, ke talatala tonu atu ʻa e meʻa ʻoku fiemaʻu. Ko ia pē ko e mateakiʻi, ko e mamahiʻi, ke fakaʻofoʻofa pē ʻa e meʻa kotoa, ʻa e nukunuku ʻoku fakahoko heni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotokotoa pē, ʻa e kupu fekauʻaki ko e kāinga ʻo Tuʻivakanō, pea pehē foki kia Losalini, ʻoku ʻi ai e ʻofa atu. ʻOku heu maumau ai mate, tokotaha pē te ne totongi ʻa e tēpile ko ē ki he polo, ʻosi maau ia. ʻE ʻave ia kia Debbie Sorensen ke hanga ʻe ia ʻo fakatau ia e mate ni. Pea ʻi hono fakakātoa, fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. He ʻofa ʻikai māvae mo kitautolu. Pea mo e ngaahi fakaaʻu ʻetau ʻamanaki ʻo tau taʻimālie ai. Ka ko hoʻo faifekau ʻi ʻAmelika, ʻe ʻikai ke mau fakamolemoleʻi ia kimautolu. ʻOfa lahi atu Siu, ʻa Sini ʻo tataki e ngaahi fatongia. ʻO hoko hoʻomou māfana ki mei ʻAmelika. Ke fakamāfanaʻi kimautolu. Pea mo e ngaahi tuliki kotoa. ʻOku hoko ʻemau sio ki he māfana ʻa Tuliki Tonga mo Tuliki Pilitānia ke fakamāfanaʻi kimautolu mei Kalisi. ʻOku ou tui ʻoku pehē pē ke tau vakai ki Tonga, pea ʻoku ou tui ʻoku talitali mai pē ʻAmelika. Pea pehē foki ʻAositelēlia ki ha ʻaho ʻe tau fakataha ai ʻi he kātoa ki Nukunuku, fakalahi atu kiate kimoutolu. Mālō, ʻoku ou kata ke u pasipasi mai ki he faifekau. Fakamālō ai, siʻi fakamālō atu ki he Lepa Fuoloahaina ki he fakakakato siʻetau fatongia. Fakamolemole atu ʻe tuku ai pē ki he Sea pō ko eni, lava mai ʻo fakakakato ʻetau fatongia, fai ai pē haʻatau lotu. Mālō. Mālō, kau, ko e hūfanga pē he fakatapu, ka kuo ʻoatu e fakamālō lahi ʻi he fakafofonga ʻa e lotu ʻi Manoka, ʻEiki, fakamālō lahi atu kia Tolokana, pea pehē kia Tuʻitupou, pea mo kimoutolu mei he Tuʻi ʻAmelika, ʻi he fitaka ʻi he efiafi ko eni. Fakamālō atu ki he ngaahi lotu hūfia naʻa mou fai, fakakakato ʻetau ngaahi fatongia, pea mo e polokalama ko e efiafi ni. Pehē ʻa e fakafofongaʻi ʻa e lotu Manoka, ʻofa atu kiate kimoutolu, kapau ʻoku ʻi ai ha taha hena naʻe ʻikai ke fai ha lave, fakatapu hifo kiate kimoutolu, ka ʻoku mou toki lava ai ʻo lava mai ki he fakatahataha pea mo e kāinga Nukunuku, fakaʻamu pē ke fakahoko atu ʻa e talamonū pea mo e fiefia ʻi hoʻomou lava mai, neongo ʻikai ke ʻi ai ha felōngoaki lelei pea mo kimoutolu ʻi he taimi, ka ko e fakamālō hoʻomou lava mai, mahino pē hoʻomou ʻofa ki he nōpele, pea pehē foki ki he kolo. Ko ia pē ʻa e fakamālō lahi atu. Fakamālō ki he faifekau ʻi Havea, pea pehē kia Kalolo, pea mo e maʻu foki kinautolu ʻoku nau fakakakato e ngaahi fatongia ʻi he efiafi ko eni. Taʻomia maʻu pē foki kiate au ko e faifekau ʻa Siu. Kau fiefia lahi ʻi he fakamālō. Ongoʻi maʻu pē foki ʻe Siu ko e faifekau ia he taimi ʻoku aʻu mai kia tautolu. Ia, ko e hiku tau ʻoange ko e meʻaʻanga, ko e ngaahi fatongia ʻoku tau hanga ʻo ʻoange ki ai. ʻIkai ke ngata ai, tau kakai maʻu pē ʻi he falala ʻa Lasini kia Siu, ʻikai pē ha taimi ʻe mamaʻo ʻa Lasini kia Siu. Siu, kau kai ʻofa atu, fakamālō lahi kiate koe. Lava mai, lave pē mo e kau faifekau ʻe niʻihi mate he manavahē, ʻe ō mai ʻo kau ha meʻa ʻo hoko ha fale mo ha siasi kehe. Ka ʻi hoʻo lava mai, ko e lava pē ʻofa ki he fale ʻi Tuʻano, pea mo e kāinga, ʻe mahino, ʻoku fai meʻa ʻe tuku fakataha. ʻI ai e fiefia, fakamālō foki ʻa Tuʻipuatonga, pea mo e Robin. Pea mo kimoutolu hono kotoa pē, kimuʻa ki he, kiate kinautolu, ʻikai ke u laini muʻa, ka mou ʻilo pē, ʻoku ʻoatu e ʻofa ʻa e ʻEiki ʻa Tuʻano kiate kimoutolu. Pea mo ʻene houngaʻia, ʻi he ngāue kotoa pē ʻoku fai. Tau kau fakataha, ʻoku ne lava ai ke tau tolomaka ke tau ato. Pea, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ko ia ki ai, he ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe lahi kiate tautolu, he koeʻuhi ʻoku ʻikai ke toe hoko tautolu ko e kolo siʻi. ʻOku hoko tautolu ia ko e kolo fakaekoloa ʻi he māmani ko eni. ʻI ai e fakalotolahi atu kiate kimoutolu, tautefito ki he mātuʻa tauhi fānau, ki heʻenau fānau. ʻEtau ngāue ko eni he ʻikai ke kinga ʻa kimoutolu, mo hoʻomou fānau, mo e fanga manakupuna. ʻOku melie ʻa e fakakaukau mo e fakaʻamu ʻa Tuʻipuatonga ke akoʻi e fānau, ke fakalotui e fānau. Pea ʻoku melie ʻa ʻene fakaʻamu ke feinga ke lelei ʻa e meʻa ʻoku tau fokotuʻu ai ʻi he ʻapi ʻoku tau ʻi heni ai, mo e fonua ko eni ʻoku tau ʻi ai. Lava totongi e moʻua, lava fakakakato e ngaahi fatongia kehekehe, pea lava akoʻi e fānau, pea tau lava foki ʻo kau ʻi he ngaahi feʻanga fakalotu, kau mo e ngaahi feʻanga fakaekolo ʻoku tau ʻinasi ai. Fakamālō atu ki he Sekelitali ʻo e kōmiti, kia Niutukivaha. Pea pehē ki he Palesiteni, pea mo kimoutolu ʻa e kau mēmipa ʻo e kalapu Poloʻa. Mālō hoʻomou matuʻuaki. Fakafofongaʻi kimautolu ko eni ʻoku mamaʻo, pea ʻikai ke faʻa lava mai. Mālō hoʻomou matuʻuaki e ngaahi palupalu, pea mo e ngaahi ʻofa ʻoku mou fai kiate kinautolu ʻoku faʻa ʻahia ko ia ʻa e hotau palepale. Ko e ngaahi taimi te mau lava ʻo ʻaʻahi mai ai ʻi he Meʻa ka ʻoku ʻi ai e fakamālō Kaipule kiate kimautolu, ngaahi ongoongo lelei ko ia ʻoku mou ʻave. Fakamālō ki he Sea ʻo e kōmiti, pea pehē foki Lord Kekevano, pea fakamālō ʻi he meʻa fuoloa, ʻi hono kuo ongosia ʻa Simon, ʻi he meʻa atu, pea ʻi ai e fiefia, koeʻuhi ʻe lava ke tau fakakakato fakalāngilangi ʻa e ʻEiki, ʻa ʻo mai he ngaahi fakakaukau lelei, pea mo e ʻofa ʻe ngāue atu. ʻOku tuʻu ʻa e kāinga ko eni, pea mo e loto taha, pea mo e loto lahi. Ke fuesia e ngaahi fatongia hono kotoa. Ke langa e Nukunuku kotoa pē ʻi Aotearoa, pea langa mo e Nukunuku kotoa pē ʻi Tonga. Ka masiva ʻa e Nukunuku ʻi Aotearoa, ʻe masiva ʻa e Nukunuku. Ka ako lelei, mo ngāue lelei, mo lotu lelei ʻa e Nukunuku ʻi Aotearoa, te tau fiu ʻo tānaki ʻa e tāpuaki talu hono tofo ʻe Kekevano Viliami, ka holoki Tonga mai ai nautolu ke tānaki ʻa e tāpuaki. Fale au no mo fue heni, kātaki, ʻi he kau taha pē, kaukau ke fakamālōʻia. ʻOtua, ko ʻemau lotu ia, ka ko ʻemau fakafetaʻi. Kole ki he ʻAfiona, kae tāpuekina Lord Kekevano, ka mo hono fale, pehē ki he Tapunatata Fale ʻo Haʻa Matāpule, pehē foki ki he Sea, ka mo kinautolu e kau fakafofonga kuo nau lava mai mei Tonga, Sea ka mo e kōmiti ʻi Aotearoa Nuʻusila. Pea pehē ʻOtua ki siʻi ngaahi faʻē, pehē kiate kinautolu ʻa e mau fakatautehina ʻi he ʻAfiona, ka mo e ngaahi fāmili hono kotoa pē. Kāinga kotoa pē ʻo nautolu, ʻOtua, mau kole ki he ʻAfiona. Fai tāpuekina e fale houʻeiki ʻOtua, ka mau lave ai nautolu. ʻE mau kole monū mo e tāpuaki maʻa kinautolu kuo nau fai ʻa e fakaongosia ʻo e efiafi ko eni. Pea mau mātuku, mātuku pē ka mo e ʻAfiona, fakafoki lelei ʻi he ngaahi feituʻu takitaha ʻe ʻOtua. ʻOku mau fokotuʻu ai, kae ʻumaʻā ʻa e feituʻu toka ʻa e houʻeiki, mo honau ngaahi meʻaʻanga. Mau lotu mo foaki ʻemau moʻui, ʻi he ʻaho ni kimautolu, ʻi he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu, kole atu ke tuʻu ka mo kātaki ʻo leva pē ko ai. Ngaahi tuliki ʻoku ʻomai ki Tonga heni, ko e faingamālie ʻoku lava ai ʻo leva mo e ngaahi tā fakatuliki. Ko e faingamālie eni, ka u kole atu ke tuʻu ka, kātaki ʻo mou leva pē ko ai. Ke tau tokoni ke kilina hotau holo. Ko e ngaahi kato fuli ʻoku ʻi kona he tēpile. Ka ʻoku mou fie toʻo atu ke fai ʻa e talanoa, pea toʻo atu e kato mo ia. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha kiʻi toe, toʻo atu mo ia. Kole atu ki he setuata ʻo Tahu, kātaki mai muʻa ʻo siʻi maʻu atu e ʻofa ʻa e kāinga. Koeʻuhi ko e fakameʻa. Mālō. Kole atu